Writes what ones? Puh, Alter, spiel mi net an, hat aber e saubere Miete. Du, weil ma grad so schee da sin, kannt i heit bei dir schlafen? Die Sach is die, i hab ma ins Bett gschissen und, Miete, du stinkst e wenig. Gehn ma duschen? Na, aa net? Okay. Scheene Schuh, Bock auf Vegeln? Vielleicht? Was bitte? Alter, Alter, geh emol her. Geh emol her, i kann da gar net zuhören. Miete? Du bleibst, wo du bist. Bin gleich wieder da. Kruzifix, i hab dir schon 500 Mal gsagt, du sollst mit 5,2 Prozent net so fahren. Was soll denn das werden da vorn? Miete aufreißen halt. Was? Hat das so schon jemals funktioniert? Ja. Scheißdreck hat's! Aber. Du weescht mal mit nett sein. Weißt du überhaupt, wie das heißt? Franzis. Ja, komm mir jetzt bloß net mit deiner Franziska-Scheiße. Nix weißt. Jetzt gehst hier, entschuldigst dich, sagst, dass dein Stammbaum ein Greis ist und du nix dafür kannst. Und dann fragst, dass nett. Aber. Ich wiederhole, nett, wie es heißt. Und der Rest geht ganz von selber. Ja, aber. Nix aber. Jetzt schau, dass du dran kommst und schlecht. Also, servus nochmal, i bin der Gustl. Entschuldigung, mei Stammbaum is e Greis, mei Stammbaum is e Greis und i wollt di fragen, wie du heißt. Mein Name ist Liesel. Moser-Liesel. Oft einmal, da hast du Pech. Ja, mei. Mit 3, 4 Promille geht's schon. So, liken, teilen, Kommentar, Abo, Glocken, weißt du eh, was is. Sonst kimm i und hau dir en Nocker in den Arsch. Habe die Ehre.